Nabonchauvin video thah kahin lemsoh kei kit uvin, Evangelist CK Lord, Kaosi business bolnu kichepna hi tunia avela ini muchet kit diu ahi. Pathen hopsom aneh dan, maicham ho a kichepna anei dan, damna ngaicha hung ho alona ji hetlou dan, genuine case ahilouleh genuine condition a disease ahilouleh sickness nei ho alona ji hetlou a, navai gei tai ti ho po angoh lele a. Luchangna ham, oina ham, thajungna ham, ipi ham khat na ho, na jat chom chom a medical condition nei ho chu, Haiphunga chengten nabol ahi, Sia chengten nabol ahi, nakoma, koma te chun nabol ahi ti ho po alhem lele nu. Tu chihna khanga dinga, tanang thethua mi lhem lele nu hi. Angol dan le thilha suhngol ahi dan, thilha vop ahi dan kichen tah imudoh diu ahi. Chule hitabang hin tahsan theina lai, hitabang chihna khanga, chutobanga mi lhem ho tahsan theina lai, mipi ho hi, mingol chungnung ihiuve ti tunia avela kaphondoh nom ahi. Hitabang lom lom a hi, hetna toh, kigamla tah hinkho iman nalai u hi ivet dinga la lainat um e. Hichun tuni hin, hiche video kisem ho hi, mipi awareness na ding, lhagao le tahsa ikhahdohna thei diuva, nasatah a burden nei puma kisem ahi. Hiche Evangelist nu hin, ama umchan le ama mitmon ho le aguchat ho selmang na dingin, sum sum thu bou in mi angoh le, angoh le jingin. Ahinla ama hi crore crore a sum nenu, alakh alakh a sum chom nu, Pathen hopsom nenu, maicham jouse, aniseh a sum dim a kihet nu ahi lam hi kihet lou. Mi adeidei kichoh eitin, koiman adeidei kichoh lam jong kahe khapon, ama hi niseh a adeidei kichoh a, niseh a adudu ne a. Hitia chu Kaosi business bol a, oi thao chihna, kivah thao chihna, jolsel a, lipstick, kajol a, jat chom chom toh, nitin hinkho mang nu ahi. Hia chu tunia hiche nu kichepna hi kichen tah imudoh kit dingu. Thilha hounu, thilha suhngolnu, thilha vopnu, thilha doi le kao hin chomlutna Jesu Christa mina kilepnu ahi dan pa hi kichen tah a ini vet kit dingu. Ami ngohna jouse, ami bumna jouse hi ama kichepna ngan ahi dan hi tunia imuchet kit diu ahi. Sir Muanjou toh kihouna muna hin comment gimnei tahtah umin, hiche hi ini simdoh masa hitiuve. Ajeh chu mihon ama hinkhoa kona CK Lord kichepna ana experience dan ho ahin jih u ahin, hiche kei seipon, comment a hin sei ho thu isimdoh diu ahi. Hoitah kichan veute. Nani vetsa soh kei diu ahin, ini vetkhom kit diu ahi. Chulai a hin hitin kiseiyin. Moreh a Thanglinsei ten insung khat kin ana neinauva chun Chingkholam jong aga chen, hiche kin a chun aga jaovin. Jan a lupna chom chom asempeh uvin, achom chom a aimutsah u le, hetlou kah ti ding hamin Chingkholam chu Thanglinsei imutna joh a chun ana imu in, ana imut khom hon chu tehse khat in, tehse numei khat in, amit tah a amu dan ana sei e atiu chu. Hitabanga ahinkho aman lhon hi sotpeh a kona kija jing ahitan, amavang tuchan geiyin Pathen in eyewitness ho a kon expose abolsah naipoi. Chapou tah a ahamna ho, chapou tah a Pathen muntheng atia mi nuisat tah a abolna ho le, houbung ho amusetna, houlhachan atong ho amusetna, Pathen hopsom aneh le sum a kichepna ho, Smart GMFDI a kona damlou ho sum aneh a nampi sum achom dan ho, tuin Pathen in a expose in, anin in ajumna hi amolpho in akitung jingin. Ahinla, hitabanga ahinkho pen hi eyewitness a Pathen in aphondohpeh nailou ahi. Adang ho chengse ban ahung kiphondoh tale nikhat le chutobang hi ahi mong mong e tia 100% evidence puma nikhat tengle ahin phongdoh ding Pathen in ahin koite ding tahsan ume. Kin kaseipon, hiche hi comment a kona mihon ahin jih ho, mihon ama a kona ahin seidoh ho chu kahin simdoh ahin. Chujongle hitabang thu hi ngal akoh lou a le tho chu ngaipoi, huimut ling louvin na thu kiling ngaipoi kiti ho tobang chu umtei ding tahsan um ahi. Aban hiche sim kit hitiuvin, GMFDI a Chingkholam thilbol hi keima insunga thil lhung khat aumin, ka upa, ka nulen chapa, jinu hi nao vop in ahaisam jin, khohelouvin aum um jin hijeh chun, keiho inkosunga GMFDI ngolpi jing khat aum jeh chun, ama chun ana puiyin, thilha in asuhboi ahi tin Chingkholam in adehpang ho hi thumvei jen asot in, asotpeh in ana sonlhu e atiuve. Naovop chu hitia chu abol ahi. Damtante, kataopeh hitai, tin aseiyin inlanga ana sol tai. Ahinlah jan langin, ahung khoh sese, ahung khoh sese in. Chuphat chun emergency district hospital a kalut tauvin, ana pui uvin. Keini nupa jeng jong hospital chu kadal lut lhonin. Doctor hon avet u le, ipi ti tam. Anaosen chu anu sunga ana thi dan ahitai. Naosen ana thi jeh a chu anu chu hitia chu boi lheh jeng dan ana hi. Ama hi BP nei jong ahin, atahsam a milen ahi. Doctor ten nilhah mama in operation abol uvin naosen chu ana ladoh uvin tua hi anu adamsel tai ti chu. GMFDI thu kiti jong anu pol hon in ajah nom lhon tapoi ati chu o. Anaosen thisa, ti chu kajen dam tai ati hi, hiche mijongnu hin. Kichen tah a thil asoh ngolnu kichepna imu diu ahi. Hiche thilsoh hi 28 June 2024 ni chu ahi. Hiche ni hi kei marriage bol ni thilsoh ahin, kaheimil mo khat ahi. Marriage program kichai a kaloinu toh hospital idal ngai tai, insung hung khulai leng ho jong toupi man lou a hospital kana dal lut lhon ahi. Date 28 June 2024, aphat ani khu kichen tah in aseiyin, jou thu ahipoi. Hitabanga hi naosen chu asunga, anu oi sunga thisa khat chu kajen dam tai ati ahi. Akshay Kumar movie khat ipi tam amin kaga hein. Na, doctor hon athisa khat kajen dam thei ve tia ahinkote lhep ma sum tamtah anehpeh uva. Achai chaina Akshay Kumar phuma ahin lah chu. Hiche tabanga hi, hiche nu hin akaosi business hi abol a. Asunga thisa khat chu kajen dam tai ati. Hia chu ivet teng ahile, hitabanga hi Pathen umpi mi ahile, hitabang natna ho chu ahet thei di chu la. Chusanga chu ipi ham khat abol u mi, ipi ham khat kati. Hiti meimei a mi ngoh lele nu chu, mingol chungnung pen le, miching iti ti diu ham. Sopite ho, mingol chungnung pen ahi. Chule hitabang gatahsan theina lai ho hi, mingol chungnung pen ihiuve. Tunin kigeldoh hitiuve ti hi, katepna nom nahiuve. Aban sim kit hitiuve. Guwahati a komin, kanaote ho khat hi aloipa Chingkholot in alhim ngol. Robert Buhthipa tahsan khat aumin, aloipa hi bank manager ahi. Lhasia soma khat Chingkholam koma hi 15,000 pe jeh. Just imagine, every month 15,000 Chingkholot koma soma dinga lut ahi. Melchizedek kihisah ngam hitam. Apeh jeh a aloinun, ama in a inchen lhon chu akiboi cheng lhon e, ati chu. Hia chu kaga lhamon ding ahi, taona ning geldoh uvin tia pastor pan in thot hena. Ngaito tau kasopite ho. 15,000. Chuteng tahle, hiche lai muna, ipu Paopi jong hin, hop som ape jing e ti kichen tah a um ahi. Hiche chu ivet teng ahile, Pathen hop som kiti hi, aman asum dip ma kihet ahi. Kuki nam sunga, koima eihil thei umpoi. Hiche lai muna tou hon kei hi Pathen tabanga eigel u hi, ati. Abol khel khat um le Chingkholam koma ngaidam kithum in ti. Abonchauva divination chu claim abol ahi. Pathen hi neosi claim akibol ahi. Hia chu hiche nu hi Antichrist, chuteng tahle kaosi business bol a sum a kichem nu ahi. Hiche nu hi gucha hilou le ipi hi di. Ahi chu hop som ne chu Pathen gucha ati ahi. Abana hiche sim kit hitiuvin, kan nuija mama jeng hiche hi. Keiho khoa jong CKL nupa camp a kou le, a camp akichai chai a prize ahop doh ho chu hitabang hi ahi. Nupi a anglen pen ho prize, nupi a tolen pen ho prize. Hiche hi atahtah ahi e u Son. New lam, New Keithelmanbi lang ho kahin kakho chat u vang seida tange ti. Oh. Hichu ahi, khutin vengtin suchavei nu, Pathen thu ahilou lam lama puiya, tot kena anei le, ipi ham, mihem lungsuh chatveina amang nu ahi. Aban tahle hiche lai in thu akisei kit in, kakhote khat, achapa dammo jeh in tin, chunglang avet a nui nui jing, hospital a apui lou a CK Lot tahsan tah a ajot u. Hospital pui lou a CK Lot tahsan tah a ajot u. Amun alhun a taona manpeh ding kona hi maicham sem in ati. Anu chun sum 500 akoi le. Nadam nom le maicham jong tamtah akoi uvin. Ati a ahouset. Jing le nahung kip phat leu maicham nakisem diu ahi. Tin ahin vailhah, adammo nun jong 1K kipoh a ache kit le, ahin taopeh, ataopeh jong naget uva Haiphunga khu achengte ume. Ahin tin. Kei kom nahin jot teng ule ama chun nanuisat jiuve, ahin ti. Abana khu kom teu kaosi um a chun abol ahi, ati kit na, akhu kom ho chu kaosi a ngoh kit ta chu. Hia chu, amaho chungchang thu hi ama tanva ahina ho ki expose teng tahle jum kisa uva. Jat jat a mi agih le agih le uve. Ahivanga mihem kaosi a ngoh ho le thilha a ngoh ho hi. Hiche ho lou hi ikipat phat u hi. Hia chu a video tamtah um soh kei ahin mi thilha a ngoh. Pastor Elvis Nehlal ho, Doctor Khaikham ho lou satanic lamkai hitia ni ngoh ho jong. Bona message um soh kei. A video hi kichen tah a ana delete u. Hitobang ho um in, hiche nu hi ipi jeh a inam pumpi imo vet u ham? Inam pumpi u thilha le kau eisu gam nu hi ipi jeh a imo vet uva Pathen natong ahi tiu ham? Hitia hi athilha suhngol ho, muntina ho hi, na, uicha hap a mi hapsah, mi agihsah lele. Hitia hi akausi business run abol ahin, gang party chalai nu ahi hiche hi. Hijeh chun nam pumpin thil hi vet phat hilou ham ti chu kasei nom ahi. Nam pumpi kihilou, houbung in ipi ti pan ilah diu ham? Abana, hiche hi simda tang kating, hiche very personal khat ahijeh in. Hiche pen hi ve kit tau, hiche video in ana musoh kei diu ahin. Thanglinsei in, asudam nu koma, mi hiche tobanga dam ho hi atu abe in kipui a, maicham loupi tahtah sem a, loi le bong ham ipi ham, asa jat jat hong asei chu na. Chulai comment hi veleu chun, kanu neo in achanu agapui kha chu, sum aneilou pet ahijeh a chu, thinglhang an me tampi apoh, achi le, hiche ho pentah kadei poi, hospital natiu le sum tamtah tah napeh jiu hilou ham. Kinung poh uvin tin ahang jah jah in ahi ati chu. CKL na, ka inkote alhase lheh jenge ti chu. Hitia chu mi abol ahi. Hiche hi mi gucha, sum lol, sum pop si ahilou le ipi hiding ham, sopite ho? Hiche hi mi chonpha umchan ham? Maicham a hoilai fix rate um kha ham? Na, Pathen in lunglhaisel a pia chu Pathen in angailut ahi. Ikiphalna jat jat na maicham kipe ahi. Old Testament khang hi, New Testament khang hijongle, thempu hon maicham nahin choi lou ahile, hitobang bang ding ahi tia mi hauset jat jat akimu kha pon. Ahinla, mihemte in ama lungcham tah a Pathen abel ding, chuchu Pathen thun eina hilnau hijing ahi. Hiche Chinkholam kiti nu hi Pathen thu dou ahin, Pathen thu douna lamlam a mihem ho suhngol thei chun asuhngol a, aman advantage ala a, kausi business abol ahi. Hiche nu chu ipi jeh a gucha ahipoi, ipi jeh a sum ne gu mi ahipoi, kani lei bol ho, drug bol ho sanga kichepna nasa ahi ti chu tunia kaseidoh nom ahi. Chulai hi gasim kit le chun, kei jong kana che kha in, navai gei tai, lungset nom vale, nanatna hi upai um tapoi, atin. Sepai kahi kati le, last option in counselling a lhakhat tobang hung jaovin lang, refreshment ho themin pan hung la le chun phattheina chan ding ahi eitin. Chuti kichai kon ahijeh in kache thei tapon, ahinla Pathen lungset tuchan kadam e, ati. Namu a, hitia hi mi hi mi blackmail abol ahi. Ahile, navai gei tai ati. Jesu Christan Lazarus chu ni thum jou langa, ni li jou langa gakaithou ahi. A-ui tai ati nalai hi. Hia chu ivet tenga le Lazarus chu biologically hihen lang, ipi, medical ijat condition hihen lang, ipi thil kisutu hihen lang hijongle, mihem a dinga chu ahithei lou ahitan. Mihem a dinga hopelessness condition ahi jou nunga Pathen in athodoh ahi. Pathen a ding imacha himo umpoi, atia akaithou ahi. Hiche nu hi thilha ho ahijeh in, abol theilou chu navai gei tai ti. Hichu Pathen a kon ahilou dan kichen tah 100% photchen ahi. Hiche nu tahsan theina lai kiti mihem Kuki nam sunga tam jeh ahi. Tunia hi thilha noptah a abuhsah dan ahi. Mipi ho kigel pha hite ve. SA itiuva, People's Movement itiu hi, government douna ding le Meitei toh Tangkhul toh kidouna ding ahipoi. Hiche ho tobang, inam pumpi sunguva vantil dan a imu, ahivanga melma lenpen, Diabol, nam pumpi suchavei, lhagao hinkho suchavei, hiche ho hi mipi movement in daljam ngai ahi. Tunia hi mipi ho katepna nom nahiu ahi. Abanin che ve kit ute. Nu Chinkholam koma khu kanaonu kanapui le nikhat tobang dama ajinga hung dammo kit a. Ken jong he nu ipi dia nasuhdamsa chu nalenatsah kit ham kati le, maicham nahung sep lou jeh uva damlou ahi atin. Ken jong kakiphat lam manin anchang bag khat le 1000 kapun kaga koi tai. Ahung dammo kit thotho in kalepui nom tapoi, ka inkoten agapui kit na phachom poi. Hitobanga hi mihem scam bolnu ahi. Hiche scam bolnu chu Pathen a kon ahi nati teitei uva natahsan u hi Kuki nampi kikhol tauvin. Hitia hi inam pumpi umpeh uva, houbung pumpi hiche ho meimei akaikeh thei dinga, KBC, ECA, Presbyterian, UPC, Catholic kahepoi. Houbung lentah tah isah uva, mihem aja aja, asang asang kikhop uva. Ahivanga hitobang mi tanang khat in houbung lentah tah kaikeh jah jah thei dinga, houbung lentah tah kisonna inei u hi. Sopite ho, Pathen thu aumlou dan aphotchetna ahi. Hijeh chun isakho, itahsan nau kikhol pha hitiuve. Hitobang hi inam sung uva hin, ihoubung jousen Pathen thu dih chal henlang hile, hitobang mi tanang holoi le mingol thil avop holoi hi akichepna thei diu mun ong lou ding ahi. Bible chun Diabol chu mun ot hih uvin ati. Ipi jeh a sei ham, Diabol mun ot lou ding kiti chu, Diabol mun i-ot nau chu thudihlou itahsan teng tahle Diabol mun ki-ot ahi. Tunia Diabol mun ot louna dinga umna thei sun chu thutah a lam ijot diu, Pathen thu idopsang diu ahi. Hia chu Chinkholam kitinu hin ama tobang bang mingol tamtah asuh ngol a, mingol hi ini tam behseh kha uvin ahile, hiche leitol khu adim ajang tol lena, hitia khu uma kisong tah um jing ahi. Tun miching dinga kihol e, Pathen tha ding vet ding kihol e, nam pumpi katepna hiu ahi. Na video ho kana vet a pat na na number kahin lah ahin, ken jong Nu Chinkholam thu nahin sei ji ho seinom khat kanei e. Kei jong 2020 kum chun, ama koma kitaosah a, chi ho adam e tiuvin, kei jong chutia chu natna nei a bui lom lom kahi lou vang kana tahsan in, lhahsamna le thajung natna ho kanei jeh chun kanun eipui tan. Akom kalhun in amasanga touna eitousah in, ipi natna nati ham eitin, ken jong katha le sam dan ho kasei in, neitaopin katin, even ahile eive in, namit ha hoi poi ahin ti kit ta chu. Hitobang chu medical check up dan ham? Anunga achate chu camera on sa, on san um un gimnei tah in akiging uvin. Kamit eisinsan eitaopin, ipi phem asei a phun chei chui in, kadeh pang eisot, kei jong katou chah bet iti abol vanga kalhu pon. Atao chah in kei hi kasam, katophe chan apha ahin, kasam chu eilah lhah pin, nasam hi nahin kiche lhah ding ahi eitin. Kasam chu la ka-it a ka-it ahi. Kasam chu ka-it val in katan pon, kache kit chun nasam natan lou ahile, nadam lou ding ahi. Ajeh chu nasam hon vitamin jouse le, natha le na jouse ane ti chu. Chapa tah kei sam sao jeh a ipi jeh a itahsa vitamin ho le nutrient ho jouse anehna hoilai medical science information alah ham? Hoitah ngaito mong mong tang vo. Isam chu hoitah in Pathen in, hiche chu Pathen douna natohna ahi. Numei kiti chu asam chu aloupina ahi ti Pathen asei chu la. Ahile Chinkholam chun, loupina Pathen in apeh numei chu asam chu tan dinga asei, Satan lim le mel susah, lukol, thurukok su ding ti chu. Hichu Diabol a kona hina photchetna ahin, hitobang katahsan thei u hi, tunin kikhol hitiuve, tunin kikhol hitiuve. Ama hi kichim mong mong eitan, hiche mipi ho hi khahdoh lou uva ahile, hiche tobang hin mun anei jing ding ahi. Hia chu Diabol chu mun ot hih uvin ati ahi. Class 10 camping kaum laijin, dammonan eihin phan, ka inkoten doctor la pui masa louvin, thinglhang mijan ho koma eipui lele uvin, hichea chun immune system hat lou ahi eitiuvin, hijongle kanu chun, alunglhai jou pon, ahivang kanu chu alunglhai behseh pon, hapta khat jouvin kanun ka unu toh health evangelist Chinkholam koma eisol lhonin kache lhon tai. Kalhun lhon chun taona amangin, Scamzelist Thanglinsei in akoma, Amen, Hallelujah, tin apeng jah jah in, aman jouvin Kaosi numei khat in adeichatna asunga aneh ahi ti khun ahin seiyin. Kei chu kalungdong kei, iti dana kilimsotna kaobol pou a eisei ham tia tuni chana hi kapum tahsan talou ahi. Ka unu in sum aladoh in, kahung doh lhon kun 100 apeh ahile, 500 note le 100 ahin ladoh in, chua chun 100 chu apeh ahile, doctor nache leu, asang sanga naliu uva, hilaiya sum sel tah nom u hi, ati chu. Hia chun ka u jong chu kiphat lam in 500 chu amoh peh tai ti chu. Namu uva. Chuchu chu la sum sa lhahpi. Chuchu chu la sum chu lhahpi. Ipi a nama u? Health evangelist, devilgelist nu chun, damlou a hung ho chu sum achu lhai kati chu ipi ham nama u? Hichu chu la sum chu lha. Min kiphal tah a ama thei kham kha Pathen mina dinga ajo kham bep ma 100, 200 ham, 1000 ham, 10000 jong kahepoi, akiphalna jat a apeh chu. Ipi bola deilou hila mi chu blackmail bola doctor nache u le khuchi hijat jat atia. Hiche lai chu adan a sansan mi 500 chu alah lhahpi ham? Hichu chu la pickpocket kiti. Hia chu chinu hi ivet tengle migucha, Pathen hopsom ne, Pathen maichama kichim nu. Thanglinsei le Chinkholam kiti nu hin pap ahin poh ding hung gimnei ding ahi. Ajeh chu Pathen agaosap sa ahitai. Ahilou kei a thilha pol toh kihou teni, Sheol chabi kilkhum teni, hiche chu thina lam jona dinga Pathen agaosap sa ahi. Hiche teni nungjui kha kha chu itin tongle nasochat lou diu ahi. Tunin kigel uvin. Hiche nu hi mi sumsal hahpi tho ahi. Hijeh chun kasei chu mahih uvin ti chu katepna nom nahiu ahi. Tun ve tau. Hitabanga ajumna ho le amolphouna ho hi selbitna dinga adamlou ho hi drama ahin thosah kit a, ama jong sum ahin lepeh dan a abolsah kit u ta chu. Na, asum neh guh chah guh ho, sum sakhao a khet loi loi na ho, mi asal hahpi ho, hitabang thusim ho hi hung viral ta, video jong hung viral ta. Chuphat na chu ajumna selguh na dinga tiuva, video khat ahin thosah kit uva, hichea chu ama jong sum pe dan a ahin bol kit u ta chu. Kisel dan thip a thim hi ama hi, a brain hi nasa ahi. Ajeh chu thilha manchah ahi, ahi Satan in ajat jat na ahinau chu selna dinga manchah ahin. Hia chu modern witchcraft kiti chu hichenu hi ahi. Tunia hichenu hung najui teitei diu ham? Amin setna jouse selna dinga, adamlou ho jong aman sum apeh ahi tia seina dinga hiche ahin tho ahi. Bible chang kalunga hiche hung kilang kit in sim inge kati. Nabonchauvin phatah in ngai uvin. First Timothy bung 6 chang 3. Mi khat toh thuhil chom dang hil a um a, thuhil chom dang kiti chu thilha thuhil ho seina ahi. Pathen thu iyasah lou dan u. Jan nilhah jong pi ning in Satan, Bible seh seh pansatna ding ahipoi, ati ahi. Hia chu thuhil chom dang thilha namkim hin jong le thilha thuhil in polut nu chu ama ahi. Hitabanga thuhil chom dang thilha thuhil in polut ho loi chu Pakai Jesu Christa kipan thupha hi alunglhaipi pouvin, hitabang mi ho loi chu akichoi sangin, ahoitho jin, imacha la ahe ji pouvin, hettah sang kinelna, thunelkalna hi avei uvin, hia kon chun kithangset, kinah, kiseiset toh kiginmo, nelhatna soh ji. Hichu la tua inam dinmun u. Thilha ahin jonlut jeh le, thilha doctrine ahin phudoh tah jeh a chu, Christa thupha mong mong kija talou, sum ngailutna lam ngen a hinkho ahin man phat chu, kinel, kinah, kibou tam hi inam sung uva tua che ta chu. Namu uva? Chutabang mi ho chu alung u ase soh jeh ahin, thutah neilou ahiuvin, Pathen ngaisahna sum lam phatchomnan angaito tauve ti chu. Pathen thu chu sum lam phatchomnan angaito tauve, ati hi. Tunia hiche Devil Zilis nu kichepna akausi business bol a, mi sum sal hahpi tho nu, mi sum chul hahpi tho nu, Pathen hopsom le nu, Pathen maicham a kichem nu chu itahsan nalai diu ham? Inam pumpiu tunin kigeldoh hite ve. Chingkholam ho tabang um thei hi Kuki nampi hi gaosap nam ahi tia photchen ahi. Chingkholam ho tabang hitabanga mi lhem thei a um nalai hi ivet teng tah le, lhagao a lamvai Kuki nam mite, mi 50 jong vangam kai ding um naipoi ti photchetna ahi. Next video a kimu kit hite ve.